Mastor sáb, ekká sóbi faitám né de? Hé, faribá. Mastor sáb, añára de dhoóñr óiye de. Añára de Arkan honódin sóbi no dekí de. Arkan saité hondilla lage? Ennán ekkán bicí cúndoijja sual goijjé Enamul Hasane, tuáñra beggúne diyan di fúinno. Arkan hoóde ar nan. Arkan zuna foijjá san, saite ful fuitte fan. Arkan añárar dec, Arkan añárar pecán. Arkan añárar dec, Arkan añárar pecán. Arkan añárar watan. Himaloyar doin fukottún fuitte Arkan ful, Bangal doriyar kinarattún geci uitte kul. Himaloyar doin fukottún fuitte Arkan ful, Bangal doriyar kinarattún geci uitte kul. Adoror woton añárar holizar addan, ki zottone banaiyé Allah añárar deccán. Arkanore saite lage zuna foijjá san. Arkan añárar dec, Arkan añárar pecán. Arkan añárar watan. Doijjar mazé hoto mas sandir dóilla cónke, bilor mazé fona dan cúnar dóilla ronge. Doijjar mazé hoto mas sandir dóilla cónke, bilor mazé fona dan cúnar dóilla ronge. Mizir azan fúni koila dec somare tán, zeddur suk zar eddur ká rahmotor moidan. Arkanore saite lage zuna foijjá san. Arkan añárar dec, Arkan añárar pecán. Arkan añárar watan. Ducmon zedún asó beggún táko huciyar, dilot mazé gañti lo Ruáingga Arkanor mirazdar. Ducmon zedún asó beggún táko huciyar, dilot mazé gañti lo Ruáingga Arkanor mirazdar. E decor hokdar añára, añára Ruáingga musulman, cóhid óiyum decor lai, ói zaigói kurban. Arkanore saite lage zuna foijjá san. Arkan añárar dec, Arkan añárar pecán, Arkan añárar watan. Arkan zuna foijjá Rohingya san saite ful fuitte fan, Arkan añárar dec, Arkan añárar perecan. Arkan añárar dec, Arkan añárar perecan, Arkan añárar woton. Arkanore saite lage zuna foijja san, Arkan añárar dec, Arkan añárar perecan.